Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Жәандәрыԥшь ақыҭа абиԥарақәа фба рҭоурых еиҭазҳәо ашәҟәы аӡыргара мҩаԥысит. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны анапхгара. Ажәытәра инаркны иахьатәи аамҭаҿынӡа ҳәа хыс иаман Иури Воронов диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкыз Аԥсны аҵарауаа аҿарацәа рконференциа. Ашьхақәа ирылсуа аӡиаҵәа Риҵа зымбац даара ирацәаҩуп. Ари аршаҳаҭуеит есҽны иара иаҭаауа аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара. Гәдоуҭа араион Жәандәрыԥшь ақыҭан имҩаԥысит аԥсуа қыҭа фабиԥарак рҭоурых еиҭазҳәо ашәҟәы аӡыргара. Уи иалахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, уи иԥшәмаԥҳәыс Аелита Хьиԥҳа, Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, ақыҭа ауааԥсыра, ашәҟәы аҟны зыӡбахә ҳәоу рҭаацәа. Жәандәрыԥшьаа захьӡу ашәҟәы авторцәас иамоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, Жәандәрыԥшьтәи абжьаратә школ адиректор Џьума Габуниеи Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи афондқәа реиҳабы Гәыгәыца Џьыкырԥҳаи. Ашәҟәы рзырхоуп ҳҭоурых адырра зҭаху зегьы. Ажәабжь ацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Ари аусмҩаԥгатә аартын Аԥсны Аҳәынҭқарра агимн арҳәарала. Қыҭа дук ауааԥсыра рҿахәы зҳәо, аԥхьаҩ дхызхуа, ажәытәи аҿатәи еидызкыло Жәандәрыԥшь ақыҭа аҿиареи ашьақәгылареи ҳзырбо аусумҭа. Жәандәрыԥшь ақыҭа иалҵыз ауаа нагақәа рыхьӡ наӡаӡазтәу аочеркқәа, иалкаауа ауаа рнысымҩақәа, урҭ зегьы ҩуп гәыблыла, гәадурала, ажәаԥхала ирыхцәажәоуп. Иахьа Жәандәрыԥшь ақыҭан имҩасуеит илашу, иҭоурыхтәу ахҭыс. Иџьасшьаӡом, иаҳдыруеит авторцәа зусҭцәоу, урҭ рышәҟәы рнапы иқәыргыланы акәымкәа, Жәандәрыԥшь ақыҭа рнапы иқәыргыланы, ралагашьагьы, рымҩаԥгашьагьы убоит ҳқыҭа хьӡырҳәага ҳәа. Иҟамызҭгьы ас еиԥш ихьӡырҳәагоу аҵеицәа, иҟамызҭгьы ас еиԥш Аԥсны иагәҭылсуа ақыҭа, иҟалаӡомызт ас еиԥш ашәҟәы. Ашәҟәы зхылҿиаауа аҭоурыхоуп, аҭоурых дуӡӡа шәымоуп, Жәандәрыԥшьаа. Жәандәрыԥшь иалҵыз ауаа хатәрақәеи аԥсуа ҭоурых аҟны аҭоурыхтә хҭысқәа ирылахәыз, зегьы ирыдҳәалаз, ажәлар ргәалашәарақәа хәыц-хәыц еидкыланы ашәҟәаҿы иаарԥшуп. Иахьа ҳара ҳалахәуп даара акрызҵазкуа иҭоурыхтәу ахҭыс ду. Ахьҩежь еиԥш ҳнапы иадыркит Жәандәрыԥшьаа ирызку ашәҟәы. Хаҭала сара даара сеигәырӷьеит, сабацәа рдаракәац ахьынтәаауаз, саби саҳәшьа хәыҷи рызқәа ҭыԥ ахьыҟоу сқыҭа ԥшӡа Жәандәрыԥшь иазкны ашәҟәы аҭыҵра. Ашәҟәы ахы инаркны аҵыхәанӡа сгәы хыҭ-хыҭуа саԥхьеит. Жәандәрыԥшьаа рҵеицәа хазынақәа зегьы рнысымҩа ануп ари ашәҟәаҿы. Аԥсуа ақыҭа ауааԥсыра рҭоурых рҿахәы аҳәара ус дуӡӡоуп. Ари ашәҟәы Жәандәрыԥшьаа рымацара иртәӡам, Аԥсны зегьы азы аҵак ду змоу шәҟәуп, ҳабиԥарақәа рзгьы иааӡагоуп. Аԥсны анацәа рхеидкыла ахьӡалеи, ауаажәларратә палата ахьӡалеи идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, авторцәа. Жәандәрыԥшьаа захьӡу аԥсуа қыҭа цқьа фабиԥарак рҭоурыхқәа ахьеизго ашәҟәы шәҩыуаа аԥсуаа, Кьаразаа, 1937, 1940-тәи ашықәс еиқәаҵәақәа, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа, Жәандәрыԥшьаа ҳгәадурақәа уҳәа быжь-хәҭак рыла ишьақәгылоуп. Иара цхыраагӡоуп иарбан аамҭазаалакгьы афырхацәа ззықәԥоз, ажәлар инарыгӡоз, изызҳауа аҿар рызнагараҿы. Хаҭала сара даараӡа сеигәырӷьеит, аџьабаа дуӡӡа ацымзар ҟалаӡом, ҳәарада, ацәаҳәаԥҵара. Абри ашәҟәы ҭрыжьит ҳәа ансаҳа, макьана снапаҿы ишымааицгьы, ари ҭоурых шәҟәуп. Ари аҭоурых иаҳәоит, аԥсуа жәлар шәхәыҷқәа аԥсышәала шәрацәажәа, аԥсышәала ишәааӡала, аӡәгьы иааԥсара баша шәымтәын ҳәа. Жәандәрыԥшьаа ирызку ашәҟәы аӡыргара акырӡа аинтерес аҵаны имҩаԥысуан. Араҟа инарыгӡеит еиуеиԥшым ашәақәа. Жәандәрыԥшь захьӡу Мушьни Лашәриа иажәеинраала даԥхьеит Никита Чкок. Жәандәрыԥшь, афырхацәа рқыҭа, Жәандәрыԥшь, аԥсуацәа зыхьну. Есааира сгәалашәара уалоуп, иуанхәо рлакҭа лашоуп. аханатәгьы хьыӡла-ԥшала иҟаз уакәын, егьухәҭоуп. Ашәҟәы аҭыҵра зџьабаа ду, адгылара ӷәӷәа азҭаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Жәандәрыԥшьаа зегь рыхьӡала ҭабуп ҳәа иаҳәо аҳамҭа ианаршьеит. Аԥсуаа рҿы ирҳәоит убас ажәаԥҟаны, ашьха уарба зықәтәоу, ашьха зегьы иреиӷьуп, зегьы иԥсӡоуп ҳәа абас рҳәоит. Аслан Гьаргь-иԥа дахьиз дахьааӡаз ижәдыруа, Тамшь ақыҭа унеишь-уааишь ҳәа зырҳәо роуп. Аха убри иқыҭа еиԥш, иахьа дахьыҟоу ақыҭагьы Жәандәрыԥшь абра дтәоуп, иԥшәма саалыкәшом. Иахьа убыс ирҭаххеит Аслан Гьаргь-иԥа Жәандәрыԥшьаа дшырҳәан, аха ара иааигәоуп Тамшьи Жәандәрыԥшьи ашҭа иқәлоу агьы ҳәан аџьабаа жәбар аҵкьыс ҳәан, абас иҳаӡбын аԥсуа изыҳәан еицырдыруа аԥсуа ҳашәҟәыҩҩы, поет Иуа Коӷониа имҳәози Абаҭаа Беслан иеилаҳәашьа, иҟама итапанча ҳәа абас рҳәоит. Ари аҳәынҭқарра ахада ҭоуба анышьҭеиҵо ҳамҭаӡа абас ишәдыргоит. Ари иаанаго амчроуп, амчра ду шәыманы, аԥсҭазаара шәабду иниҵо знышәҵо, ауаҩреи аҟәышреи усгьы шәа ишәымоуп, убри шәыжәлар шәыгамкәа шәалҵхыз зегьы агәырӷьара шәыманы, ҳажәлар аӡыкны, ҽаанбзиала ҳаибыҳәарада уаҳа аизӷыӷра ҟамло, абзиара шәыманы сашәҳәаҵа, ҽаанбзиала. Абиԥарақәа еимаздо ацҳа Жәандәрыԥшьаа рҭоурых иазку ашәҟәы аԥҵара аидеиа дазааҭгылеит ашәҟәы автор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, Жәандәрыԥшьтәи абжьаратә школ адиректор Џьума Габуниа. 1984 шықәса Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет салганы, Жәандәрыԥшьтәи абжьаратә школ ахь сааит аусура. Убасҟан убраҟа рҵаҩыс аус иуан аҵара ҟәша еиҳабыз, аҭоурых рҵаҩы Чқәықә Заур Таԥ-иԥа. Абра аусура саналага, исабжьеигеит абри абас Жәандәрыԥшь иазку аматериал аидкылара уалагар, сара исылшолагьы суцхраауеит, абри мышкызны ҳқыҭазы акыр иаԥсахо усуп ҳәа. Ҳәара аҭахума, саргьы убас еиԥш агәыцԥыҳәара соут, абарҭ аматериалқәа реидкылара салагеит. Уи ушьҭа шықәса 35 еиҳауп, ҳәара аҭахума, аматериал еидаҳкылт. Ашәҟәы акы агымкәа изыҟалом. Ари актәи ахәҭоуп, аҩбатәи ахәҭагьы ҟалоит, ҳәара аҭахума, аԥсуа қыҭа еиқәырхаразы, ҳбызшәа еиқәырхаразы, ҳабиԥараҿы иаҳааӡо рзыҳәа, иахьа узхәаԥшыша шәҟәуп, уи аҿар рааӡара, уи ақыҭа иқәынхо, шәышықәса зхыҵуа афотосахьақәа убраҟа иагәылоуп. Абра дарагьы сазааҭгылар сҭахуп, абри ашәҟәы аҭыжьразы ацхыраара ҳазҭаз раԥхьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжаниа. Нас Жәандәрыԥшь ақыҭа иатәыз, иҟаз зегьы абас еиԥш еицҿакны абри ашәҟәы абас аԥхьаҩ иҿы инеиртә иҟаҳҵеит. Зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, зегьы ирзеиӷьасшьоит аманшәалара. Ашәҟәы Жәандәрыԥшь ақыҭа амацара акәым, ԥсыуа қыҭас иҟоу зегьы маҷк-маҷк ҳқыҭа аҭоурыхқәа ҳзеиқәырхар, ҳаԥсҭазаара иаҭоурыххоит, абри аҟноуп ишәасҳәо. Гәдоуҭа араион Жәандәрыԥшь ақыҭа ахадара аӡбамҭала Жәандәрыԥшьаа захьӡу ашәҟәы аҭыжьра зџьабаа ду Гәыгәыца Џьакырԥҳа Жәандәрыԥшь ақыҭа ҳаҭыр зқәу ауаҩнага ҳәа ахьӡ ланашьан. Иҭабуп идуӡӡаны шәара шәҵакыра, шәыжәҩахыруаа шәыманы шәахьааз, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит, зџьабаа ԥсадоу абри ашәҟәы аԥсҭазаара аиуратә иҟазҵаз шәызегьы. Жәандәрыԥшьаа аӡәаӡәала шҭацыԥхьаӡа шәҿаԥхьа схырхәоит. Ҳашәчҳаит, аха иара аҵыхәтәан иаҳауагьы ҟаҳҵеит. Жәандәрыԥшьаа ирызку ашәҟәы авторцәа аусмҩаԥгатә иалахәыз ашәҟәқәа ҳамҭас ирырҭеит, аҵыхәтәаны агәаларшәагатә фотосахьа еицҭырхит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 22 инаркны 24-нӡа Москва имҩаԥысуан Жәларбжьаратәи афорум. Аконференциа иалахәыз жәларбжьаратәи арратә хырхарҭаҿы иактуалтәу апроблемақәа ирылацәажәеит. Афорум апрограммаҿы иарбан ашәарҭадара иадҳәалоу азҵаарақәа? Ҳаамҭазтәи арратә шәарҭадареи иара убас арбџьар мчқәа реиҭарҿыцреи рзы ргәаанагарақәа еибырҳәеит хазы иарбаз апленартә еилатәараҿы. Иахьа Москва ҳахьыҟоу ажәбатәи Жәлар рыбжьаратә конференциа ари иалахәуп ашәарҭара аганахьала аицәажәарақәа ахьцо. Иахьа авидеоконференциала дықәгылеит аҳәынҭқарра Урыстәылатәи ахада Владимир Владимир-иԥа Путин, дықәгылеит Урыстәылатәи ар ахада Сергеи Кужугетович Шойгу, иқәгылеит еиҭа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, ирҳәоз зегьы ишыӷәӷәатәу, аибашьра шыҟамлаша, уи аганахьала аицәажәарақәа иаҳа ишеиӷьу, убри ҳаргьы иахьа ҳахьалахәу, абра ҳахьыҟоу, убри иҳаҳақәо бзиоуп, иаҳгәаԥхақәо ауп, еиҭа иацҵахоит ари ҩымш имҩаԥысуа аицәажәарақәа 100-ҩык инареиҳаны аҳәынҭқаррақәа ахьыҟоу, ҳаргьы ҳахьалахәыз уи бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, маншәалахоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Имҩаԥысит акоррупциа иаҿагылоу 20-тәи астатиа аԥшьгаратә гәыԥ аизара. Уи ашҟа инаԥхьан аиҳабыра рхаҭарнакцәа, Жәлар Реизара адепутатцәа, иара убас ауаажәларра. Ари аиԥылараҿы активистцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит Аԥсны Жәлар Реизареи Аҳәынҭқарра Ахадеи акоррупциа иаҿагылоу азакәан ахьрыдыркылаз азы. Убри инаҷыданы иалацәажәан азакәан аларҵәашьас иамоу. Иазгәаҭатәуп аилацәажәара рхы шаладмырхәоз Жәлар Реизара ахаҭарнакцәа. Аиԥылара далахәын ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Џьансыхә Нанба. Азакәан апарламент ирыдыркылеит. Азакәан ҵаҵӷәыс иамоу ауаа рхашәалахәы, рхарџь, рмал ахьадырбо адекларациа ҳәа изышьҭоу ачинуаа, раԥхьаӡа иргылан ачинуаа, нас адепутатцәа. Амза 1, август 1 инаркны, убри аҩыза информациа ауаа иддырбароуп. Иахьатәи аиқәшәара зызкыз, нас, иара акәамаҵамақәа амоуп, иара апроцесс ҳәа изырҳәо ишыҟало, иарбан формақәоу ироуо, убырҭ зегьы, нас, иааркьаҿны ҳалацәажәеит. Ҳәарада, уи ҵак ду змоу закәануп ҳҳәынҭқарразы, иара аиҿкаара аџьабаа дугьы аҵоуп. Зегьы иреиҳау ус зду ҳара ҳминистрра роуп. Убри инамаданы иахьагьы сара ааԥхьара сырҭеит. Нас, ҳахшыҩқәа ааилаҵаны аус шаҳуо, ҳаԥхьаҟа иаҳԥеиԥшу убри ҳалацәажәоит. Сынтәа аӡиа Риҵа ашҟа ахалара зҭаху аныҟәаҩцәеи аԥсшьаҩцәеи рхыԥхьаӡара маҷӡам. Дара рзы амилаҭтә парк аҩныҵҟа аҭагылазаашьа бзиақәа аԥҵоуп. Убри анаҩсгьы, аамҭақәак раԥхьа адгьыл ҿыбганы амҩаду иахьанаҳалаз дрыцқьеит. Иааидкыланы, амилаҭтә парк аҟны ицо аусурақәа ирызкуп Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. Аамҭақәак раԥхьа Аԥснытәи ашьхақәа рҟны иауз ақәа иахҟьаны апансионат ауадҳара аҩадахьы адгьыл ҳәазеит. Уи иахҟьаны амҩаду аҿы автомашьынақәа зиасӡомызт. Амашәыр аныҟала ашьҭахь амилаҭтә парк анапхгареи аекологцәеи агеологцәеи ари аҭыԥ иаҭаан иҭырҵааит. Ашьҭахь ашәҟәқәа еиқәыршәаны ареспублика аиҳабыра рышҟа инаргеит амҩаду арыцқьара иақәхарџьтәу аԥаразы алкаақәа ҟаҵаны. Анаҩс амҩаду арыцқьаразы аусурақәа нап рыларкит. Гәдоуҭа араион ауадҳаратәи апансионат аҩадахьы адгьыл бганы иахьлеиз мышқәак раԥхьа идрыцқьеит. Шьҭарнахыс ари амҩа аартуп, иара ианысны ашьхарахь, иара убасгьы аӡиа Мзы ашҟа ицоит атуристцәеи аԥсшьаҩцәеи. Убри адагьы ашьха ихаргалоит анхацәа рырахә. Амҩаду арыцқьаразы ауадҳараҟа ихаргалеит атехника ҷыда. Аусуцәа аус руан ҩымчыбжьа инарыцны. Аԥхьанатә фымш, бжьымш ҳагит, баша амҩа алданы диасратәы абрахь. Нас егьи абжьара изыжәбо еиԥш инеиҵыхны ҩ-машьынак еивысратәы 15 мш абас аамҭа ҳцәагит, еиҳараӡак зегьы. Нас хәыҷыкгьы иара аусутәгьы иаанызкылоз абра иара ижәбаратәы ауп, хәыҷык адгьыл тәаны ауп акәымзар, абра 5 метрак инареиҳаны аура аман абри асель ҳазлеиз. Ну, егьи абжьара иацтәи амш азыҳәан иаанаҳкылт аусура, ҳалгеит ҳа иаҳԥхьаӡаны. Шьҭарнахыс Аԥснытәи ашьха акаҵәарақәа рышҟа уназго амҩаду аартуп, аха аӡиас ауадҳара иху ацҳа ахьҭаԥҽыз иахҟьаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иалагатәуп. Иҟарҵеижьҭеи ԥшьышықәса, хәышықәса ҵуеит, покрытие иара мҿтәны иҟоуп ҳахь. Убри нас иԥхасҭахеит. Уи ҟазҵо ақәа, асы, аӡаӡа, убри ауп нас. Абыржәы абри амчыбжь хәара имгаӡакәан абри ацҳа аԥсахра иалагараны иҟоуп. Иара ԥсахтәуп, ара атурист ныҟәоит, ара асолдаҭцәа ныҟәо рмашьына дуқәа, нас ҳанхаҩцәа арахә шьапыла иаазго ыҟоуп, машьынала иизго ыҟоуп, абри иҟаҳҵароуп, ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Аӡиас иху ацҳа аиҭашьақәыргылара напы анадырклак, автомашьына дуқәа аӡиас ирыртә амҩа рзыҟарҵоит, аусурақәа хдыркәшаанӡа. Амҩа ҿыцны иалданы иаҳҵеит аӡы ирратәы амашьынақәа. Амашьына УАЗик ҳәа изышьҭоу, нас, полноприводникқәа убарҭ рзыҳәан. Егьи атурист амашьына хәыҷыла даауазар, Нарзан аҟынӡа днеиратәы иҟоуп, ашьхақәагьы ибаратәы дыҟоуп. Ауадҳаратәи аԥсшьарҭатә пансионат азыхиоуп аԥсшьаҩцәа рыдкылара. Арахь хадаратәла ихало аҭыԥантәи ауааԥсыра роуп. Дара рзы иҟаҵоуп аҩн хәыҷқәа. Урҭ рыҩныҵҟа зегьы еиқәшәоуп, ҭаацәала уԥсы ушьартә еиԥш. 80% рҟынӡа аԥсуаа аԥсшьара иаауеит, аԥсуаа Аԥсны ииз, Аԥсны иҭеиҩу ажәлар. Нас иҳамоу, иҳалшо ахәыҷала, ҳара ҳколлектив абра иҟоу пату излаҳалшо ала рықәҳҵоит. Ҩнык аҿы хәҩык ауаа аднакылоит. Ара иаҳҳәозар, абра ҳахгылоу аҭыԥ аҿы 50-ҩык рыԥсы ршьаратәы иҟоуп. Абра аладахь ҳаԥшуазар, лыцҳа игылоу акорпус аҿы 32-ҩык рҟынӡа аҭыԥқәа ҳамоуп. Амза хԥа рзоуп раԥхьатәи аԥсшьаҩцәа анаҳзааи, аԥсшьаҩцәа иаҳҳәоит, нас, аԥсшьара иааиз ауаа, иаци иахьеи иаҳҳәозар, ауаа рыԥсы шьаны ицеит. Уаҵәы ашьҭахь инаркны, абри ҳахгылоу аҭыԥ апансионат илахь аҩнқәеи, амз 29 инаркны, август мзанӡа аҩнқәа еиҭуп. Арҭбааразы ҳгәы иҭоуқәоу рацәоуп, нас, излажәбо ала, абра аматериал, аргылара аматериал ҳазааганы иҳзышьҭырҵеит. Абра аҩнқәа рашьҭахь ауаа рыԥсы хыршьо, нас, абри пикниковая зона ҳәа абыржәы ара ашьха амшқәа цәгьахоит, ҩымш-хымш ақәа анлеиуа ыҟоуп. Ауаа аџьџьаҳәа еилатәаны ахыбра, екран хәыҷык рзыргыланы, ақәа рмысуа, анаатә рмысуа, раԥхьа мцак еиқәҵаны убри аргылара ҳгәы иҭоуп, иаарласны убри аргылара ҳалагоит. Анаҩс, нас, ахәыҷқәа рзы ҳаума ижәбеит, аплощадка ҳамоуп, абыржәы аволейбольная площадка, амаҭәа амаругақәа ҳзааргоит, егьи аурысшәала иаҳҳәозар, атеннис ҳасуама, нас, иҳалшо ала ахәыҷқәа ргылара ҳалагоит. Егьи абжьара, нас, арҭ аҩнқәа дыргылеижьҭеи 10-11 шықәса ҵуеит. Амаругақәа, нас, аҩныҵҟатәи ижәдыруеит, ачанахума, аҵәыцума, абри зегьы сынтәа иҿыцны ирықәырҵо, цәырҭоума, абри хәаҳәчума, абри зегьы иҿыцны иԥсахны иаҳзааргеит. Иҳалшо ахәыҷы, бзиала шәаабеит ҳәа раҳҳәаратәы абас ҳмазеиуп. Жәаҳәарада, Аԥсныҟа иаауа аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи рыбла хызкуа аӡиариҵеи уи акәша-мыкәша иҟоу аԥсабара аԥшӡареи роуп. Уажәы уахь ухазгало амҩаду иамоу ахаҳә ҭыӡқәа зегьы ӡыла ррыцқьара иаҿуп. Иара убасгьы аӡиариҵеи ауадҳареи еимаздо амҩаду ахаҳә ықәрыԥсоит. Ӡыла иӡәӡәаны абарҭ абордиурқәа, отбойникқәа рызегьы акиорхерқәа рыла иӡәӡәаны ихҳаркәшахьеит. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, сынтәа ариҵаҟа ихало рхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Иара убасгьы имаҷӡам аҳәынҭқарратә биуџьет иаланагало аԥара. Уи зыбзоуроу апарк анапхгара ахылаԥшратә усурақәа ахьдырӷәӷәаз ауп. Сынтәа ашықәс ҿыц ҳамҭала инаркны 200 000 рҟнынӡа ауаа ҭалахьеит. Уи даара ирацәоуп, ҳахьахәаԥшуа, хәахь аозераҿгьы хәыҷык апроблемақәа ҳнаҭо иалагеит, амашьына ҳаргыло аҭыԥқәа ҳмоуа аҿынӡа убра ҳнанагоит, иаҳбарҭоуп, аха излаҳалшо ала апорядок ҳзыҟаҵо ҳаҿуп, излаҳалшо ала. Ԥарала иаҳгозар ахыԥхьаӡара шԥаҟоу егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны сынтәа? Сынтәа 79 миллион инреиҳаны аԥара ҭалахьеит абиуџьет Риҵа апарк аҟны. Егьырҭ ирҿҳарԥшуазар, уажәтәи аамҭазы, 19-тәи ашықәс иҟан 27 миллион аԥара. 20-тәи ашықәс усгьы ижәдыруеит, ачымазара иахҟьаны аҳәынҭқарра аграница аркын, уажәтәи аамҭазы атуристцәа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр инапы ианиҵахьеит ԥсшьареи ныҟәареи иаауа рхылаԥшра арӷәӷәара. Риҵатәи аӡиа акәша-мыкәша ауаажәларратә порядок рыхьчоит амилициа аусзуҩцәа. Аҭагылазаашьа бзиоуп иахьатәи аамҭазы, ауаа аауеит, исыжәбо еиԥш, ирацәаҩны аԥсшьара, амилициа аус руеит, аиҳабацәа ҳхылаԥшуеит, ауаа рацәаҩуп изыжәбо, астоианка ҳамоуп, 700 метра бжьоуп абрантәи амҩа, амашьынақәа уа идыргылоит. Арахь аҭыԥантәи арԥарцәагь халалт, егьиуеит, аԥсшьацәеи дареи еимакы ҳәа акыр роухьоума сынтәа? Ус аимак-еиҿак ҳмоуӡацт, арԥарцәагьы нас иџьбарақәагьы ҳамоуп, аԥсуа жәлар ҳа рхылаԥшуеит, рыхәпату ақәырҵоит. Участковый дауп, алиниа ГАИ аганахьала аҷкәынцәа аус руеит. Зегьы абас ҳаицхырааны излауала аԥсуа жәлар ҳасасцәа ныҟәаҳгароуп, иааиуа бзиала даабеит ҳәа иаҳҳәароуп, аамҭа бзиа ҟала Анцәа иҟаиҵааит, уаа ирыхәара ҟалароуп. Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк аиҳабы Адамыр Багаҭелиа иажәақәа рыла, сынтәа аҳәырԥсарра иахьаҵанакуа иҟоу аҭыԥ ԥшӡарақәа рышҟа аныҟәаразы амҩа ҿыцқәа аадыртуеит. Урҭ ируакуп Кәыҿаа рашҭа ашҟа ахалара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны еиҿкаау Иури Воронов ихьӡ зху аҭҵаарадырра-культуратә центри Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институти еицымҩаԥыргеит иналукааша аҵарауаҩ, кавказҭҵааҩ, еицырдыруа ауаажәларра аполитикатә усзуҩ Иури Воронов диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазку ажәытәра инаркны иахьатәи аамҭаҿынӡа ҳәа хыс измаз Аԥсны аҵарауаа аҿарацәа рконференциа. Иури Николаи-иԥа Воронов еицырдыруа археологуп, ҵарауаҩуп, кавказҭҵааҩуп. Иусумҭақәа реиҳарак зызкыз уи Аԥсны ажәытәтәи аҭоурых аҭҵаара акәын. Иҟамзар ҟалап ҭыԥк Воронов аԥшаарақәа ахьымҩаԥимгацыз. Иара уи аус акыр ҭакԥхықәрала дазнеиуан, хықәкы хадас имаз аиаша мҵәахыкәа ацәыргара, амца ахамырхәара акәын. Аиҳараӡак аҵарауаҩ иусумҭақәеи иҭҵаарақәеи ирныԥшуа аԥсуаа ижәытәӡатәиу милаҭк аҳасабала ишыҟоу, Аԥсны ахи аҵыхәеи ишуԥыло азқьышықәсақәа ирықәлоу аҭоурыхтә ҭыԥқәа. Иури Николаи-иԥа Воронов еснагь аҵарауаа қәыԥшцәа дрыдгылон, дрыцхраауан, имҩақәиҵон. Аҵарауаҩ диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазку аконференциаҿы ажәахәқәа рыла иқәгылеит 13-ҩык аҵарауаа аҿарацәа: Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аҭоурых аҟәша анаукатә усзуҩ Фарид Кобахьиа дазааҭгылеит аԥсуааи адыгааи хетааи ркосмологиа зеиԥшроу. Иажәахә аҟны иаарԥшуп шьала-дала еизааигәоу ажәларқәа рдунеихәаԥшышьаҿы ашәарахи ашәаԥыџьаԥи иааныркылоз аҭыԥ. Уа аҭыԥ ҷыда ааныркылон, иаҳҳәап, рыӡбахә ҳҳәозар, аҵлақәа, аџь аӡбахә ҳҳәозар, ахьаца аӡбахә ҳҳәозар, иара егьысгьы аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рыӡбахә ҳҳәозар, иаҳҳәап, ацә иааннакылоз аҭыԥ, ижәдыруеит, ацә акульт ӷәӷәаны ишьақәгылахьеит аԥсуа мифологиаҿ. Уимоу, аџьма культ ҳҳәозар, аџьма культгьы ибзиаӡаны ишьақәыргылоуп, уи аҵарауаа азааҭгылахьеит. Убарҭ зыӡбахә сҳәаз зегьы ааидкыланы, абри аԥсуаа ркосмогониа иалагылан. Убри ҳара ҳажәларқәа, аԥсуаа адыгаа еишьара жәларқәа, нас аамҭала ҳара иаҳзааигәаз Азиа маҷ инхоз ахет цивилизациа ҳәа ҳзышьҭоу, ауасхыр азышьҭазҵаз, урҭ ахетцәа аиаанӡа уаҟа иқәынхоз ахатәқәа ркультура аҟны ибзианы абри зыӡбахә сҳәаз елементқәа уаҟа иалагылоуп. Убарҭ схы иархәаны еиҽсырԥшит, еиҽсырбааит. Уи иаҳәо уи ауп, аԥсуааи адыгааи шьала-дала Азиа маҷ иқәынхоз ажәларқәа ахатәқәеи ахетқәеи ишырзааигәаз ауп, генетикала ишырзааигәаз ауп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет Аԥсны аҭоурыхи археологиеи аетнологиеи ркафедра арҵаҩы еиҳабы Џьамбул Инџьгиа иажәахә аҟны «Абхаз переселенстрой: ахықәкы адҵақәеи» дырзааҭгылеит. Ари атема адиссертациатә усумҭа азҵаарақәа ируакуп. 20-тәи ашәышықәсазы 30-тәи, 50-тәи ашықәсқәа раан аԥсуа жәлар ирхыргаз рацәоуп. Убри аҟнытә аҵарауаҩ игәаанагарала, иахьатәи аамҭазы ҳбызшәа, ҳҵас, ҳхыԥхьаӡара уҳәа ирызку азҵаарақәа ҳанырзааҭгыло, ҭоурыхла иҭҵаатәуп. 1937 шықәса анҵәамҭазы еиҿкаан Абхаз переселенстрой ҳәа изышьҭаз. Уи хықәкыс иаман мраҭашәаратәи иахьатәи Қырҭтәыла ахәҭаҟынтәи агырцәеи ақырҭцәеи Аԥсны иааганы рнырхара. Уи ԥхьаҟа ицоз ахықәкы аман, хыԥхьаӡарала Аԥсны аԥсуаа реиҵатәра анаҩс, уаанӡа 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы ишьақәгылахьаз атеориа аԥсуа жәлар ари адгьыл аҿы иқәнагалаз роуп, Кавказ ашьхақәа ирхыҵны 17-тәи ашәышықәсазы иааны Аԥсны аанызкылаз роуп, убри арҵабыргра акәын хықәкыс иамаз. Уи инаҷыданы хазы аус ауан ақырҭ наука. Уи ааԥшуеит еиҳараӡакгьы 1940-тәи ашықәсқәа ранҵәамҭазы Лавренти Бериа дызхагылаз аиҿкаара хықәкыс ишьҭыхны ирыман абри Аԥсны аԥсуаа ишыртәым аҭҵаарадырратә ҵаҵӷәы шьаҭас аҟаҵара. Анаҩс аԥсуаа рахыгара мариахон. Аԥсны аҵарауаа ҿарацәа рконференциа алахәцәа идырбан 30 инарзынаԥшуа фотоҭыхымҭақәа. Урҭ рҿы иаарԥшын Иури Воронови Ҵабали Ҵабалтәи аҭоурыхтә баҟақәеи. Иури Воронов ихьӡ иузаҟәымҭхо Аԥсны археологиатә ҭҵаарадырра иадҳәалоуп. Уи иҟамзаара цәыӡ дууп аҭҵаарадырразы. Аҵарауаа излазгәарҭо ала, ас еиԥш иҟоу аконференциақәа рымҩаԥгара аҿар аҭҵаарадырра иазхьанаԥшуеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иарославтәи аҳәынҭқарратә амедицинатә университет аҭаларазы имҩаԥгаз абиологиа азы раԥхьатәи аԥышәара алҵшәақәа рыла абитуриентцәа рахьтә аӡәгьы иахәҭаз абалл имоуӡеит. Аԥышәарақәа мҩаԥысуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аԥсны аҭагылазаашьа аҷыдақәа рзы аминистри Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аректори рыӡбамҭала Иарославтәи амедицинатә университет ахь ирышьҭуеит аҵараҿы ибзиаӡаны зҽалызкааз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет абиохимиатә факультет астудентцәа. Лев Кәыҵниа иажәақәа рыла, даараӡа ихадоуп аҳәаанырцәтәи ҵараиурҭақәа рышҟа иахәҭоу адыррақәеи азыҟаҵарақәеи змоу абитуриентцәа рышьҭра. Иарославтәи амедицинатә университет иастудентцәахеит хҩык Аԥснынтәи абитуриентцәа. Урҭ руаӡәк Шьамтәылантәи иааны Аԥсны инхо аԥсуа хылҵшьҭрақәа дреиуоуп. Ишәгәалаҳаршәоит, Иарославтәи амедицинатә университети Аԥсны аҭагылазаашьа аҷыдақәа рзы аминистрреи рыбжьара аиқәшаҳаҭра анапы шаҵаҩыз ҳазҭоу ашықәс лаҵарамзазы. 2019 шықәса рзы Очамчыра ақалақь аҿы инхо Ираклий Габлаиа амҩатә машәыр дақәшәеит. Уи иахҟьаны ишьапы аоперациа азырур акәхеит ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы. Аха анаҩс иара еиҭа аԥҟара ақәшәоит, уи аҭыԥаны иҟарҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟамызт. Зыхә ҳараку аоперациа мҩаԥгатәын Москва. Ираклий Габлаиа дадҵаалеит агәыҳалалратә фонд «Доброе дело». Аамҭа кьаҿк иалагӡаны иахәҭаз ахә ахшәааны Москватәи ахәышәтәырҭақәа руак ахь ддәықәҵан. Центральный институт травматологии и ортопедии, Москва. Уа сахьнеиз иаразнак лаҽныҵәҟьа слышьҭарҵан, адырхаҽны операциа сзаарҵеит. Ижәла ермануп иҟазҵаз, Кисиан. Даара ибзианы ҳрыдыркылеит. Мышкы ԥшьынтә-хәынтә иҩналон, кыр шәыгума, кыр шәыбзои, цхыраарас ишәҭахои ҳәан. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр хаҭала Ҭбар, Каха Пертаиа, Вианор Бебиа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, Џьулиета Ҷҟониеи. Аҷкәынцәа ирацәаҩны абас исхаҵгылаз, уажә зегьы рыхьӡқәа сгәаламшәаргьы, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Рыбзоурала иахьа почти слабақәа касыжьуа аҟынӡа снеихьеит, сныҟәо схы сахәартә егьырҭ ҟалахьеит. Афонд алоуп еиҳарак, иҭабуп идуӡӡа ҳәа расҳәар сҭахуп уи афонд, ихагылоу Енрик, уа иааус зуа аӡӷабцәоуп, аҷкәынцәоуп, зегьы. Қәҿиарала ихыркәшахеит Башкириатәи аҳәынҭқарратә аопереи абалети ртеатр Аԥсны имҩаԥыргаз агастрольқәа. Рашәарамза 23 рзы Пицундатәи ауахәама аконцерттә зал аҿы Башкириатәи артистцәа аконцерт мҩаԥыргеит. Аконцерт аҿы еицырдыруа аромансқәа наигӡеит Башкириатәи аҳәынҭқарратә аопереи абалети ртеатр асахьаркыратә напхгаҩы, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист, Башкортостан жәлар рартист Оскар Абдырзаков. Аконцерт аҿы ахор инанагӡеит Молдавиатәи акомпозитор Владимир Чолак иаԥҵамҭақәа. Аконцерт иалахәын Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, жәларбжьаратәи конкурсқәа рлауреат, ауарӷан арҳәаҩы Лука Гаделиа, Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа асолистка Кристина Ешба. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, рашәарамза 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, ишоурахоит, ашьыжьи ахәылбыҽхеи анаҟә хылар алшоит. Уахынла 18-23, ҽынла 24-30 градус ыҟоуп, амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.